ramma masat laban nhtoi hta e, kalang mi bai tsawra ai wa ni hpe e, mungga hte e, n-gun atsam jaw lu na matu hkawhkang lu la majaw, re wa chyeju hpe e, nachying wa shakawn ai hku re. Myit e, anhte mahkawn kaw e hkawn maw wa e, rock re majaw, nau ngoi majaw, tsa da nna kaw dat na tsang ra. Hkrun lam hkawm daw nga ai Israela amyu sha ni, hpawt mi hpra ni nga yang gaw, Hkanan mung de shang wa sa na re. Yawdan hka wora maga rap dat ai hte i, Yawshu woi awn ai hte, Mawshe chyawm gaw Moba pa kaw shi hti nga ra sai la. Yawdan hka wora maga rap dat ai hte gaw, ga sadi mungdan ngu ai, shanhte hpe jaw tawn da, awng dang ai lam hte hpring tsup ai, ga sadi mungdan de shang wa sa na re. Dai zawn re ai ahkying aten hta e, Israela amyu sha ni hpe e, Yawshu kalang bai shadum ai lam hta e, Karai Kasang gaw kaning re Karai Kasang re ai. Mungkan nnan lat ai ahkying aten kaw na, Karai Kasang ngu gaw, hpung shingkang arawng sadang hte e, chyoi pra ai hte hpring tsup ai Karai Kasang re. Mawshe garai n si shi ai aten hta e, Israela amyu sha ni hpe shadum ra, tara jahprang laika, dai Moba pa kaw but taw nga ai aten hta e, 40 ning ngut ai hpang e, dai gaw, tara jahprang laika hpe galaw ai aten hta e, htaw mungkan nnan lat ai kaw na, Adam a lakhtak kaw na shanhte hpe labau hkai dan ai. Hkai dan ai aten hta, Yehowa hte e, shi hpan da hkrum ai masha ni a lam hta e, chyeju hte mai kaja ai lam ngu hpe lu la na matu, ra ahkyak dik htum ai gaw, standard langai mi nga, dai gaw hpa baw ta nga yang, chyoi pra ai ngu ai hpun da rai nga ai. Dai chyoi pra ai ngu ai hpe gaw, gara hku gaw gap nga law, kaning san ai hpe chyoi pra ai ngu re. Mungga hpe anhte nnan kaw na hpe npawt sharawt na hpe yu wa shaloi, Yehowa ra tsaw awng sharawng ai lam hpe hkrang shapraw ai lam hpe chyoi pra ai nga tsun. Yehowa n ra n tsaw n sharawng ai hpe e, hkan galaw ai hpe e, yubak nga na tsun ai. Madat mara n hkan e yubak ngu shi hpyi. Dai majaw Adam a lakhtak kaw na i, n madat ai majaw, yubak byin ai majaw, n chyoi pra mat ai majaw, chyoi pra ai Karai Kasang na wang kaw na shanhte hpe shapraw kau ra. Abela hte Kayin yan a hkungga dai sha re. Yehowa a ga hpe madat mara hte n madat mara lahkawng a na lam hpe dai kaw tsun nga. Matut na bai hti wa ai hta, Noa lakhtak du ai dan hta, ga n madat ai majaw, mungkan ga gaw awu asin ni, manu n-ga Yehowa a man hta n shawp n kap ai lam ni grai law mat ai majaw, mungkan ga ndai hpe yawng kashin shatsai kau sa na. Dai aten hta e chyoi pra ai masha ngu ai Yehowa ga hpe madat taw, mungkan ting hpe yu dat yang, Noa hte nta masha ni, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaw anhte hti yang dai hpe mu lu ai. Matut na bai anhte sa wa ai hta e, le hte le rai na, mungkan prat labau bai galu kaba wa hta e, Abraham a lakhtak bai du ai dan hta e, madat mara chye Abraham hpe e, shi a makam a majaw, Yehowa a man hta tengman dinghpring san seng chyoi pra ai wa ngu na masat ai. Dai re ai majaw, Abraham kaw na amyu langai hpe lata la nna, shi kasha Yaku a ban du ai dan hta, Israela nga na shanhte hpe lata la. Yaku a prat labau hpe bai yu wa yu. Karai Kasang a man hta, Karai Kasang a matsun maroi ga hpe hkan nang hkan sa na, madat mara a marang e, san seng chyoi pra hte dinghpring ai wa ngu ai hpun da hta e, awng dang ai i, katsa la ban hte shi hpe hkrit ra re i, ma ni hta anhte Ningpawt Ninghpang laika hpe anhte grai na, ngai hpa ngai hti wa ai dan hta e. Dai gaw hpa baw standard mu lu ai, chyoi pra san seng ai hte e, tengman dinghpring ai ngu ai, kap kumla kap ai masha langai a na lam hpe e, awng dang ai hte kapyaw nna mu lu ai. O, shi kasha ni grai bai law ma sai. Shan nau ni marai 12 ting kaw nga kaw na, ram prat ngu ga i ya, dai ni ramma masat laban nhtoi rai taw. Sharawt shasaw wa na lam langai a na, shadang sha langai, asak 17 ning rai ma langai a lam hpe, chyum mungga hta matsing masat tawn da kadai rai nga, Yawsep rai nga ai. Mungkan hta e anhte n hkrum yu ai agung alau n hkrum ai n rai law. Mungkan a prat hkrun lam yak dik ai. Yak ai ngu hta shi prat gaw kadi ram ga sawng a sa nga, mayam langai mi tai mat ai prat. Masha ni shangun ai hku na nga ra, jaw ai hpe sha ra, tsun ai hpe madat ra. Gara kaw na, shi a na i wang lu wang lang, shakut mai ai hkawhkam. Rai timung, ding re kaching kachat ra na i, manu maka dit mana sha tawn da ai tsang kaw na, Yehowa ga hpe madat ai shadang sha re. Yehowa ga hpe madat. Dai re ai majaw, Egutu mung ting hpe up ai munggyi ya du hpe lu ai, arawng aya hpe lu ai. Tsun yang grai lu ai, Karai Kasang gaw shi hte rau rai nga gaw, n re law, tsawra ai nu wa ni. Karai Kasang gaw anhte yawng hte rau re ai. Rai timung, anhte yawng hte rai mayu ai Karai Kasang hpe anhte shinggan kau da majaw, Karai Kasang kaw na hta anhte hprawng mat ai she re. Karai Kasang a na wang kaw na hte pru maw? Dai majaw ramma ni ma ngai galoi mung shadum dum rai langai mi hta e, Yawsep hte Karai Kasang arau nga ai majaw ngu nna byin na matu gaw, Karai Kasang hte Yawsep arau nga ai majaw. Dai majaw agung lau e ngai gaw, mai, ya dai ni, ga shawng nta ngu gaw, nta ngai ngai gaw, anu ya wa nga nga jang, anhte manang ni maru mara mai sa galaw gaw, re n rai. Nta kata gaw la, ဒီနေ့ ဘိုးတော်နဲ့ ဘွားတော် တစ်ယောက်မှ မရှိဘူး၊ ကြိုက်သလို လာကဲတော့မယ်၊ re n rai. Nta kaw na kanu kawa tsang sha rai lu. Dai re ai. Shinggyim masha na prat hta, tinang a prat hkrun lam hta, Madu Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la Madu hpe lum la gaw, shara jaw wa ga jang, Satan a matu shara n nga. သူငယ်ချင်း မရအောင်။ သခင်ယေရှုခရစ်တော်ကို မိမိရဲ့စိတ်နှလုံး ကယ်တင်ပိုင်ရှင်၊ မိမိအသက်သခင် ကယ်တင်ပိုင်ရှင်လား ငါယုံကြည်လက်ခံ။ ငါရဲ့ဘဝအသက်တာ သခင်ယေရှုခရစ်တော်က မောင်းနှင်ပေးနေတာ။ Dai re ai majaw, mungkan na du la hta, kaning ngan e pyaw hpa lam mi rai timung, shinggan kau da lu ai. Dai re ai majaw, amyu langai kaw na galu kaba wa, shaning 400 ning na wa jang, Mawshe ngu wa kaw na, bai lawt kawt wa lu. Ya labau langai hpe hkai da, standard de, ye, chyoi pra ai hpunda hpe, labau langai kaw langai, ngai, ngai, kaw na jai nang kaw, dai lam hpe tsun. Ya Israela amyu sha ni Egutu mung kaw na pru wa ten hta e, mauhpa lamik kumla 10 hte na woi wa ai. Karai Kasang a na mauhpa chyeju lam hta shanhte hkan nang hkan sa wa ten hta, ya myit di hkai ai mau ngwi e jahtum du hkra, Mawshe a na lakhtak wa du rai nga. Ya hte anhte pru mat wa ai laika hpe IKBC hpung masha ni hti wa ngut mat sai. Ningpawt ninghpang laika na npawt sharawt. Ya anhte ni Jawp jau laika kaw du wa ten hta, dai ting hpe anhte ginchyum dat yang, hpa baw hpe sha mu lu ai. Karai Kasang a man hta san seng chyoi pra ai hte hkrung chye na Israela amyu ngu ai labau ginsi langai hpe gaw kap taw nga. Pru mat wa ai laika ting hta e, nawng hkyeng hpe mauhpa rap wa rai ngut ai hte, Israela amyu sha ni hpe nambat langai Sina bum lagaw hta hpawm chyawm tawn da shaloi, Karai Kasang hpawt ni dai bum ntsa e du na re. Du na nga shaloi, Israela dap ni yawng hkra hpe matsun ai gaw, hpawt ni du na re majaw, yawng hkra san seng chyoi pra ai lam hpe galaw ra, hkum jasan ra. Myit masin ni yawng hkra akyang lai lai ni hpe jasan jaseng ra. Hpa majaw, hpawt ni du na Yehowa gaw chyoi pra san seng ai wa re. Ting rai jang, Myen mung kaw na hta kai dum wa wa re. Lam e pa, သောကြာနေ့, လူကြီးခရီးစဉ် nga sai, nga hte anhte jam jau sai, anhte Manje mare ni gaw grai jam jau ai. Mawtaw lam ma langai sha nga re gaw, i grau na anhte mawtaw lam makau kaw nga ni hpe gaw, mawtaw lam lian ni nga rai nga anhte ni hpe gaw. No way, လူကြီးခရီးစဉ် nga sai, nga sai kaw na gaw, shi hte shi she tsit tsawm taw tsing ni yawng hkra hpe shawt shangun ai anhte hpe. Taw, ya bai myit yung le, ndai ram tsing sa tsawm ai mungdan du, anhte gade na bai, gade anya ngu ai shaloi she chye. Tsing hpe atsawm na ara sha rep sa tsawm da mu nga yang gaw, myu ting tsit tsawm taw na le i. Dawng dan ai anya ngu shade wa rai nga ai. လူကြီးခရီးစဉ် nga sai da law nga jang, nta shawng anga jaga ai tsit tsawm taw seng tsing hpe yawng shawt shangun ai. Anhte lang sha law lu ai nta ni chyawm gaw manghkang nga le i, lang sha n lu ni gaw, tanggai ni she dai shanghkawp, kadun mi hte na, achye she achye kyin. Dai gaw she tsamri tsamra, anhte ga gaw kawa hte sha she wang hpan kum ai gaw. Dai kawa wang hpan ni hpe mung ara sha di na, hpa baw naw ja hku na shadu, namhtun. Nga ma nga hpun ni yawng hkra hpe hpun pawt kaw namhtun hkan arut ra. Ya bai yawng kahte n tsawm ai gaw, nhpu hte hput namhtun gaw ahpraw re. Dai gaw လူကြီးခရီးစဉ် bi kaw na bai tan si hkra rai di na, ya anhte langai nhpu hpu ngu gaw awa tsa bai marawp. Sha kaba mung wa mat, waw waw di ngam ta. Ya nang gaw anhte hpe tsun taw nga yaw, Karai Kasang a na lam hpe tsun taw nga, masha kaba i hpa n re, bai yung gaw hpa n re re ni law, ya bai myit yung, anhte shangun ta bungli, lu ji ngu ni, anhte shangun ta bungli galaw ni she re hka gaw, shanhte mahtang anhte hpe mi tau ra gaw rai nga, htang de di taw. Mungkan ga na masha kaba hpe ma naw dai daram tau ai le. Sumsing kaw na zaw nawng zaw wa up ai Yehowa hpe tau ai lam hta, anhte shinggyim masha ni gade ning ra taw nga. New Year du wa ten hta bai rawt rai sa lu, nang e. Ya 2016 shang jang mung na hkum rai mung loi de hku gaw n byin. Grai shadum sai. Hpa baw di, anhte naw mana bu le, i kaji nga na taw Manje ga na, akwat jasu ni hpe tsun dan taw ga rai nga. Grai shung ai gaw, i anhte ga gaw n shung ta. Hpawt ni New Year shang wa sa na re, nga jang dai na hka htung kaw na hka dan ram kashung ai i. Shana yup tung kaw law, hki shi langai minit 45 ram kaw sa di na hka sa shin shakut dai wa nu we. Manang hpe na yi yu dan ta. Htu sai nga hte hkri da bet ni lawan i, lawai la. Myit masin san seng shakut na gaw galaw singga hkum kaw kap ai shagwi jaw kanu taw. Ya nang gaw anhte hpe tsun taw nga gaw, ya nang gaw myit e. Chyum mungga anhte hti mat wa hta, ahtawng mung e hti gaw hti sai, tim kalang bai hti na re. Dai hta hpa baw tsun na ta nga yang, Israela kashu kasha ni, chyeju wunli nnan de shang wa na re ai majaw, Yawshu gaw dai hpe chye ai. Hkrun lam ting hta shaning 40 ning, chyoi pra ai Karai Kasang a wang de shang na matu, shanhte gade ram shakre ma. Ma ni anhte pru mat wa laika hti jang, te daw na lam hpe i, nawku sum a, Karai Kasang shangun ai sum a lam hpe anhte galaw ngut sai. Hti maw? Ya jaw jau laika hti gaw, dai sum hta magam gun ai ni chyoi pra san seng ra. Dai sum de sit shang ai ni gade ram chyoi pra rai hte na bat aya anhte manggang kap ai lam i, daw kaba 14 gaw anhte hti taw. Chyoi pra san seng, Karai Kasang hte ni hte mayu ni chyoi pra san seng ra hpe shi dum ai re ai majaw, hpawt ni hpra ni nga gaw, Hkanan mung kaw de shang sa, nawng hte, Yawdan hka hpe rap dat ai hte kaw de shang sa re ai hpe chye taw majaw, dai shaloi shi hpa baw tsun na ta nga yang, ya nang gaw e, anhte na matu ahkyak kaba re, ramma ni ma ndai lam hpe tsawm na madat ya mi? Ndai lam kalang mi mung nanhte n lai yu myit dai, ngu nna masha ni hpe hkang da mu ai. Yawshu gaw amyu masha ni hpe, Yehowa hpawt ni e nanhte hta mauhpa amu madun na ra ai majaw, ahkyak ai lu, nanhte ndai lam kalang mi mung n lai yu ai da. Yehowa nanhte a man hta hpawt ni mauhpa amu madun na re ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu nna hkang da wu ai. Nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu. Myit e, Sara Mawsa nang hpa majaw, galu galang ngu na ndai labau hpe hkai dan taw ta? Mungkan prat hkrun lam ngu hta anhte lata la lamai grai law yaw, grai nga. Kaja ai hpe lata la na mung, anhte myit. N kaja lam hta e shanang taw na mung, anhte na myit sha ai. Mungkan prat labau hpe yu wa ai, lahtaw Adam kaw na hpang wa, Noa prat du, Noa prat kaw na Abraham lakhtak du, Abraham lakhtak kaw na Yaku Yawsep ni a prat du na Mawshe ya na gaw shaning 40 ning jan hkrun lam hkawm ngut ai hpang, hpawt ni hpra ni mauhpa amu lam hpe galaw na matu, Karai Kasang a matu hkyen lajang tawn da mahkyen hta, requirement langai sha nga, one condition. Dai langai mi hpa baw rai ta, nanhte dai hkum shachyoi shapra da mu. Hpa majaw, hpawt ni nanhte a man hta e Yehowa mauhpa amu galaw na re. Tsawra ai kanau kasha ni, dai ni ramma masat laban nhtoi rai taw re majaw, anhte ram prat ngu ai hpe, ya nkau mi loi li lai da magang ai ni nga ai. Nkau mi garai ba n lai yu shi ni grai law law nga ai. Rai timung, anhte byin mayu gaw, shinggyim masha shagu hpe e, nang mungga wa ma law law nang tsun byin sai. Ai shinggyim masha ni a na yaw shawng shada da lam mung gaw, kaba dik htum, hkyik hkam dik htum, sawm si sawm sai, hkrak si hkrak sai, kaja si kaja sai, ngu ai prat shingran hpe sha myit mada tawn da. Rai timung, dai yang dai ni anhte kamsham ai ni a matu gaw, ndai lam hta e, anhte hta e, Karai Kasang Yehowa ngu ai n lawm ai rai yang, anhte prat gade ram wa hkyik hkam tsawm htap na ngang kang lu na rai nga a ta? Dai rai majaw, Israela amyu sha ni hpe shadum ai dai rai ma, hkrun lam ting shaning 40 ning shanhte mu da ngut sai. Yehowa Karai Kasang gaw chyoi pra ai wa re ai. Chyoi pra ai re ai majaw, anhte hkum hpe nan mung shachyoi shapra da shangun mayu ai. Dai re ai majaw, anhte chyeju kamhtaw kaba hpe ya ga sadi tawn da ai Hkanan mung hta anhte lu la na matu, one condition, chyoi pra nga mu. Nanhte hkum dai chyoi pra nga mu. Dai rai nga ai. Ramma prat langai mi a na hkrun lam hpe bai myit sawn sumru dat yu yang, n loi la ai. Dai majaw myit ding ai akyu hpyi aten hta ma bang byin ai i? Ram prat aten hta e, nambat langai grai rai na tsawm htap ai hku na, pu tsawm ai nampan langai zawn lagra hpang wa ai. Ding re ahkying ten hta e, latung ni ma grai du ja ai gaw, grai du ja. Amyu myu na jahten sharun, lawan ai hku na di la kau mayu lam ni grai law. Ding re mabyin masa lam hta e, anhte prat hkrun lam hpe e, ngang kang ai ngu ai lam hpe lama n gaw gap tam ai rai yang, dai ngang kang ai hpe mung anhte a na chyoi pra san seng ngang kang ai Yehowa man hta n gaw gap ai rai yang, aloi sha rai nga ai. Dai rai majaw, ya dai ni, mungga hpe e hkyen ya gaw, Sarama Hpawung Mary Hkawn rai nga ai. Rai timung, ya dai kaw na hpe gaw, lahkring ramma ni hpe i galu galang ai na langjet kaw ma naw jaw na rai majaw, ya Sara Hpau Yung Tu Mai ma Chyum laika hpe i hkyen lajang dat da ya re. Dai kaw na hpe gaw naw tawn da di na, dai ni kadun ai hku na hpa baw tsun mayu ta nga yang, ramma ni a na prat hkrun lam hta e, anhte a na san seng chyoi pra ai standard hpe gara hku gaw ga na, ram prat ngu na tsun wa ai ten hta e, ngai grai ra ai Yawsep a maumwi hte sha, ramma ni hpe bai n-gun atsam jaw na re ai. Yawsep a maumwi hpe e, anhte yu wa re aten hta e, Yawsep grai nawng kaji ai aten kaw na, shi mayam langai hku na shi dut sha kau hkrum ai. Dut sha kau hkrum ai ahkying aten hta e, shi prat hkrun lam grai na yak na re, malala yak na re. Ya dai ni anhte America du wa ai aten hta e, ramma ni i, prat hpe nnan gaw gap ra re majaw, grai yak dum taw na re majaw, ndai lam hpe e ta sang lata hkrup ai re ai. Hpa majaw, anhte ga ma n chye i, nambat langai hku na nang e du wa, nkau kau jaw ga loi chye na du wa ni nga ai. Ya Yawsep a na prat hkrun lam hpe anhte myit dat yu ga. Asak 17 ning daram hte rai nna, shi Egutu mung de e du wa rai nga, mayam hku na du wa. Egutu ga hprat chye taw na shadu ai. N chye na re shi, n chye na re. Grai yak na re ai. Hebre masha i, Hebre masha langai hku na shi prat pra sau wa. Egutu ya na i, Potiphar ngu ai wa na nta gaw shi sa nga ra ai prat. Dai gaw sa nga taw re aten hta e, nambat langai shi hkrum katup gaw, ga n chye na nga. Du wa rai nga, Potiphar nta gaw mung i, kaga mayam ni grai naw nga taw na le, shi zawn re ne ha rai na rai nga i, hpawk hpawk san ai ni mung nga. Rai timung, malawng ga dai gaw, Egutu mayam ni mung naw lawm na sha rai nga. Anhte gaw dai mayam ni law law a lapran hta e, Yawsep gade she yak na i? Tsun dat ai ga hpe n chye na gaw majaw, shangun dat ai gaw myu mi, galaw wa gaw myu mi re majaw, adup katut ai aten mung gade she rai na. Matsun dat ai hte maren n galaw wa majaw, shat n lu sha hku na dam gyet tawn da i, dam jahkrat tawn da. Shat n lu sha shana, mayam wa hpe tawn da shara gaw i, yup ra, grai ngan ai zing ai shara gaw hkyang n rai na re. Htaw, shi a na mayam gawk i, anhte Myen mung hku nga gaw, jahtai, chyamya langai mi dang hka tawn da, kawa hkum hkum zawn ai ni hte n hkum di na, kanu yan kawa nta hpe gaw marit nna, hkrap myi pri pru kau ra aten ni, gade she daw sa na. Reality hpe tsun dan taw she lu yawn ai. Chyum laika kaw jaw dai hku gaw n sing tawn da. Kalang ta hpyat lan rai taw i, kaji hku na chyawng tawn da rai. Rai tim sawn dat yu ga. Ya dai ni anhte ramma shayi shadang sha ni, America mungdan de du wa dan hta e, myit ru nga i? Ga n chye law nga na, myit ru taw i? Ga n chye Yawsep wa mi du wa tim, lani mi na nhtoi hta ta? Tinang amyu mung n re, mungdan mung n re, Egutu mung gaw e ta, munggyi aya, Hparau a na lawu hpru du tai e ta. Tau dai du tai na hku lama rai gaw, ga n chye gaw, hkai gaw n mai a daw ngu ga le i? Dan dai ni na ramma masat laban nhtoi hta chyoi pra nga mu ngu ai ga baw hte e, htawn tsun wa hte na, bi prat dat ga e, gaja wa tatut anhte hkan nang hkan sa ra, American, America ga nga pra sa wa na, ramma ni a na prat hkrun lam hta e, ga n chye ngu na, myit ru taw n ni? Yawsep hpe yu dat yu. Ngai shadu ai, shi kalang ta Hebre ga shaga taw kaw na, Egutu ga gaw hprak ai hprak ai nga na, shi n lu shaga na re ai. Rai timung, mayam shada e, kai manang wa ndai hpe kaning nga ta i, shat hpe Egutu hku na kaning nga ta, Hebre hku na shai taw nga hpa, jawng sa nga, amyu myu le. Dai zawn e kaw na shi sharin la wa na re ai. Sharin la wa na re ai. Nambat lahkawng, aga ngut ai hpang e, bungli bungsi shakut labyin ra sai gaw i, aga ngut ai hpang hta shakut labyin ra ai. Ya kalang lang na America ga du re ai ten hta e, nkau mi grai tsun ai le i, sara e, ndai ga na ni gaw myi man grai lata law nga, anhte Asian ni hpe gaw yu kaji le i, nga grai tsun ai, shit rai law. Anhte wunpawng ginra gaw tim wa naw i, kaga amyu hpan n bung ai langai sa matep sai nga jang, anhte amyu myu tsun ai re gaw, dai shanam n kabat ai ni law, bai nga i, jahtawng n htu ni law, amyu myu grai tsun sai re law. Moi hkan ni anhte man chye ga hkan ni i, palik wa tai kaga amyu masha ni le, Hkristan shada lu dai ban, nawku htingnu sa wa ni lu, anhte gaw Jinghpaw ga sha bai shaga re gaw i. Rai jang kalang lang, anhte hpunau ni, Wunpawng n re ni du wa sai nga jang, Hkristan shada, anhte ban naw daram hta naw kalang lang i, re rai nga. Rai timung, ding re ai ten hta e, Yawsep hpe yu. Potiphar nta kaw du rai gaw, mi tsun ai hte maren, Egutu mayam ni law law hte shi bungli galaw ra na le i? Ngai shadu yang gaw, aw, matsat shabat rai dik htum ai bungli hpe gaw Yawsep hpe galaw shangun na re. Nga rem ai prat rai yang, ban naw i, anhte nga rem ai ni gaw, nga hkyi ni dagawt ra le i? Dai hpe gaw Yawsep katut na rai nga. Sagu rem ai rai majaw, sagu lawng jasan jaseng gaw Yawsep lit la, loi loi de gaw, aw, shanhte la rai na rai nga. Nta gaw maza mala i, amyu myu re hpe gaw Yawsep lajang. Dai kaw na sha shi hpang ra, hpa ga ma n chye gaw i, Hey, you, come here, look, take this one. Throw, nga hte a ngut taw na, dai hpa sha re. Kalang lang anhte a na mabyin masa lam ni hpe e, dai zawn e hku na hkam sha wa dat hta, Yawsep Karai Kasang hte ni ai, chyoi pra ai wa na lam hpe myit shingran tawn yu. Kadi ram wa shi awng dang wa. 17 ning ram wa na du wa, asak 20 ning jan ram rai wa ten hta gaw, koi, Potiphar nta gaw kadi ram wa shi aya kadu dat na, aya. Potiphar gaw shi sha nga shat ban hta lai na, shi nta gaw hpa nga ba n chye da. Hpa majaw, Yawsep hpe yawng kam da gaw i? Shi nta madu jan hta lai na, nga mai yawng hpe up hkang na aya hpe e, Yawsep hpe ap da wu ai. Tsawra ai kanau kasha ni, kalang lang tinang a na prat hkrun lam hta grai yak ai i? Ngai wa matsan shayan rai taw hkum na, hkum myit kachyi taw. Dai hpe n-gun da ting la ra, stepping stone nga ra nga English ting, growing pain. Ngai hpe dip jang, madet na pru na, dai she rai. Dai prat hkrun lam hpe anhte lata la ra ai. Dai re ai majaw, shi prat hkrun lam hta, ingdaw wun, i, myen hku zawn, sut sin kaba shi tai wa ai. Rai timung, kanau kasha ni, kalang lang grai rai la sai ngu na gaw gap tawn da prat hkrun lam hta, n dum shi bawk kalak na bai di hkrat ai aten nga rai lu. Dai zawn re aten hta, Yawsep hpe bai dum ya rit. Kai, manu maka rai na, ingdaw wun ya du lu taw na, hpa byin ma wa na so. Shi a na madu jan, Potiphar madu jan wa bai, rawt maw dat di na. Anhte la ni mung maya pyaw tanya rai gaw, masha ni tsun yang n kam ai, madu jan dai hku yaw nga hte gaw, manai dat ai, ngut sai dai gaw. Prang e nang n nga aten hta wa na mayam le i, dai Hebre mayam wa nye gawk de sun ai shang wa, tinang ngai hpe ning rai mahpru n mai bungli galaw law nga hpe, myi pwi si myi en ga bai madit la hkra na bai galaw na. Shi n rai nga dawng gaw. Aw, nang i, nang hpe ngai, oh, ning a ti na, ti baw ik ti na tsa i, she rai nga ai. Hkyuk de sun rap. Dai htawng gaw grau re ai shadu ma. Sin langa ni hpe bang dan da, dai gaw asan sung gaw sit htawng rai nga i, wunhtan ni hpe bang ai shara. Dai gaw kadai ni bai rai taw na, hkyuk bawng masha ni gaw yawng ngu na raw, Egutu hkaw hta magam gun ai ni a na matu san tawn da, sin langa ni a na htawng. Dai majaw Egutu ja gaw, oh, tan si ya, gai jaw htawng n hkrat ga law. Manang ni dai nta kaw na mung n sa yu re ni gaw, katut sha gaw htawng nang dum kau hpe yup ra da, gai manam ai da, hkyuk sa rawng ai ni le i. Nta kaw na mung tan si wa hpe gumhpraw ma n lu jaw, she n rai nga taw. Yawsep na shara ka, ingdaw wun ya du na hkrat ayai maw wa, gara makau du ma wa. Nam du makau hkan she yup ra nga taw, nnan du ai dat hta wa. Ding re tsam wa na kai. Rai timung, dai gaw n-gun langai nga yaw, n-gun langai. Yawsep gaw gara kaw mi du du, chyu hpyi ya di hpyi si, ingdaw wun hpyi ya di hpyi si, nau sung htawng da, anya tara wa na, oh, sung pyat sung bwa de du ma wa. Tim bai rawt ai yaw. Kanau masha ni, Karai Kasang hpe kamsham ai nga nna, ngai n dang di sai ngu nna, nang myit kaw aten ni hta Yawsep hpe dum dat u. Yawsep hpe dum dat u. Ngai ma ram prat langai hku na kaba wa i. Anhte hpa ya tsun tsun ai i masha gaw background gai hkyak ai nga tsun tsun rai ma law, anhte Wunpawng ni ma background gai jahta ma law. Hpa background mung n lu ai, nanhte sara maw sa nawng a kanu kawa mying pa nanhte n chye na re ai. Hpa background mung n nga. Rai timung, Yawsep hpe yu dat yang dai rai nga. Taw kanu kawa ayak kye ba lu wai ba n mai gaw. Kawa Yaku dingla htaw, kaga mungdan kaw she nga taw de. Ya, kanau masha ni dai hkam sha na re. Aba e ngu na mung n nga, shawng e ngu na mung n nga, nu e ngu na mung n nga, wa e ngu na mung n nga. Rai timung, dai ni hta grau na lapyin ai, dai ni hta grau na atsam marai rawng ai, dai ni hta grau na anhte hpe lam magup galaw ya lu ai Karai Kasang nang hte rau rai nga, ngai hte rau rai nga ngu hpe, anhte a na prat mayak loi ni re hta, anhte hpa majaw malap kaw na, mungkan hpe n re hku na anhte paran na hkyen wa a ta? Tsawra ai kanau masha ni, tsun yang gai loi law. Yawsep gaw, nyan hpaji machye machyang, shi moi kaw na yup mang ai chye hkai gaw. Ya hte ngai Facebook kaw yu i, mungkan masha gaw da, n sharin ai sha chye ai gaw, hkrap ai hte hpa baw nga kun sha re da law. Dai sha re da. Hkrap ai hte pawt dai nga kun sha re da law. N sharin ai sha chye ai gaw. Yawng gaw sharin la na lu e. Nyan ji shin, parami shin, IQ kai tsaw nga masha ni timung, hka ja ra mu gaw, ra ai sha re. Dai majaw, tinang prat hkrun lam galaw kanang ga du ma wa ai timung, Karai Kasang hte ni htep ai hku na du ai rai majaw, Chyoi pra Wenyi mung shi myi hpe hpaw ya, shinggan myi sha hpe jahtoi ya nga nga gaw i, mungga gaw. Dai rai majaw, anhte na prat hkrun lam hta e, mungkan na mayak loi mi, awaw waw yang mung Karai Kasang ngai hte wa n rai sai kun? Jahtum jalai mahkawn wa tawn kau da yang mung i, e tawn kau da chyeju shakawn, Karai Kasang na matu grau tsawm ai langai lajang da ya na ra. Dai hte maren sha, num mahkawn ni mung la wa tawn da brang e, nang hta lu yang gaw, e, dai nang Karai Kasang n rum shangun ai she n rai gaw. Re n re? Taw Adam hpe e shaman ya, Ewa hte rum ai de. Dai majaw, nang gare n lu la shi hpe gaw, nang hte n rum ai, ngu na bai bai sha di kau dan taw, asan sha re ai. Dinghku di na, one go two come three week ngu na, ngai hpang ngai hkan mahkai la, baw jaw hkum di, dai jaw gaw n mai. Dai jaw gaw n mai de i. Ngu mayu gaw, Karai Kasang a man hta akyu hpyi, htinglu htinglai tawn da, n byin wa sai nga jang gaw, dai Karai Kasang n ra ai rai sai ngu na nang sawn la ngu ma yak la ma tsun sai i. Kyu hpyi dinglen, shakut dinglen, n byin sai kaw na gaw, dai Karai Kasang nang hpe n shabyin shangun mayu majaw nang rai sai. Karai Kasang hpe hpa saw daga ntsa tet taw, rai sai, Wa e, nang n jaw majaw, ngai n lu re majaw, nang grau kaja jaw na hpe ngai kam ai ngu na, ngai de, chyeju ningla na matu anhte bai hpyi ra. Ya Yawsep dai re lu. Du nga ai mabyin hta shi n rawng ai yaw. Byin nga ai mabyin hta shi myit da da ai du hkra na shi sa re ai. Jahtum hku na gaw, anhte yawng chye hte maren, Egutu mung a na hkawhkam aya shi lu ma wa ai ta, ngu gaw jahtum tawn da. Rai timung, dai hta kaba dik htum ai reflection kaba langai naw nga shi ai. Kahpu kayung ni shi hpe atsawm nna maw dat ai bungli re ai gaw i? Karai Kasang hte gade ram ni ai gaw, jahtum gaw dat de pya hpe tsun nga yang, moi, hkau Hkanan mung de hku hku sai gaw, shat n mu sha, Egutu mung de e n-gu gai nga ta law. Yawsep maw da bungli rai nga, gai lusha law ai ten hta shi jahting da ai lusha hpe sa la. Dai aten hta e hpa baw re ta? Yawsep mu sai gaw, anhte lama rai nga, du ai hte chau pau rai sai dai ni, di ja sai. Rubin langai hta lai na i. Dai gaw, chau pau, sun di yaw, dai kagyin ma naw dai hen dan dan na, ngai lama rai nga, ngai tsun ai i. Ngai lama shinggyim myit hku na rai gaw, gale za chye mi wa hpe gaw, atsawm sha lamu palawng rawng rawk da ni na, jahkrau sumhkum sa di la mu na, dai mara dan da ya na, dai gaw hkrat de, oi, shing rai mu i, ta gai ni ya ma ni hpe lata lan da na, noi krat hte law law hkam mu, dai gaw, noi krat htum dan da. Shinggyim myi hku na tsun wa dai rai dan nga na zawn nga, asak 17 ning lai i, male mawai rai kanau lu, majing hpe nang dan nga rai, yet yet sat sat, apan tawn da kahpu ni la. Dai tim shi tsun ai ga wa kahpu ni hte hkrum ai ten hta, shi n tsun ai lu, မင်းတို့ကွာ ငါ့ကို လုပ်ဆုတ်ခဲ့တာ. Shi galoi n tsun ai. Hpu ni e, hpa hkum tsang. Ndai lam ni yawng hkra gaw, kadai shabyin ai hte nga tsun ai rai? Karai Kasang shabyin ai she re. Dai majaw nanhte myit amyu sha nga mu. Dai majaw ngai tsun ai, Yawsep a mawng mwi gaw ramma ni sharin la ging ai kaba dik htum rai sa. Anhte ga n chye shaloi ndai ni kai yet sat tawn da le, myit kaw hkum bang tawn da. Dai anhte nnan du shaloi kai ndai ni na akwa jasu gaw anhte tau la la le, hta bang e. Masha wa kaja hpe ngai mung n hkan kaja na nga, ngai mung nang mung hpawk sha re, mungkan masha. Ya, nang gaw Yawsep a na san seng chyoi pra ai, Karai Kasang a man hta dinghpring ai lam hpe ngai tsun shakut taw rai nga. Tsawra ai kanau kasha ni, ndai lam nanhte galoi mung gaw n lai yu na re ai. Rai timung, hpawt ni Yehowa, nanhte kanau kasha ni a prat hkrung lam hta mauhpa amu galaw na re ai majaw, hkum dai shachyoi shapra da na gaw ahkyak na re ai. Kaning re ai mabyin masa tim, Yehowa lit na na re ngu di na, hpa n galaw jaw gaw nga taw, nang gaw n byin ai ngu tsun sai lu we, nang gaw ma tsun ga sai. Myit tawn da gaw shara wun. Laika man mi hti jang gaw naw myi machyi wa nga gaw. Lu mayu gaw sut du, byin mayu gaw sut du. Bungli 3800 hpe ma naw aput ngun de hte galaw na nga gaw, la ba lik me a ji ji. Chyum laika kaw na makam a kawa, chyeju hte hpring ai ningbaw ningla ngu ai ni yawng hpe yu dat yu. Yu maya masha hta htam lahkawng masum pan taw ni, makam lam hta yu maya masha hta grau na shaja tawn da ni, hkrang shapraw ai lata amu hta yu maya masha hta htam hkawng masum hkrang shapraw da ni hpe she ningbaw ningla nga gaw. Dai majaw tsawra kanau masha ni, ndai lam nanhte galoi n lai yu ai rai timung, hkrun lam hpe e woi awn taw nga Yesu anhte makau kaw sha rai nga ai. Jahtum hku na, Roma hpung masha ni gaw shagun dat ai laika hpe e hti let hpungdim na re. Ya ten hte kahti kalai hti dat hta mung, ndai lam hpe hti ngut chyalu rai nga ai. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu lawm ya nga mu. Chyoi pra ai ngu hpe laban jaw kaw sha anhte n sa nawng kau ga. Anhte hkrung nga ai nhtoi ladaw ting hta e, chyoi pra ai ngu hkungga hpe prat tup jaw lup nawng nna, Yehowa grau htum ai ngu ai lam hpe e, shu mashi, shu masha prat ban du hkra, tsun gara lu ai, ningbaw ningla kaja, myu a arawng mung a ginhtawng hku na, mung hpe jahtoi lu ai, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ramma ni tai na, mungkan hpe shatsawm ga nna, tsawra ai kanau kasha ni hpe e ga saw let hpungdim mayu ai. Anhte gara hku hkawm na law, Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe hkaw woi awn ya na re.